Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr, aqjeq-euq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae daefle taq laer, jashaw ngaeqcaw-eu garkawv pyeuf-eu, iqnan-aq oeqtmq tiqtmq-anr keuvlar dzeur-eu mae. Oeqtmq heu tmq lafkhoer-anr, jashaw-eu dawq smr dawq ngaeqlar-eu laer laeqhmq taq dzeur-eu ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr, dzeur yaf 2016 khof ngae, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Daefle-euq khoer aqjeq-euq arpyar uqdzan gharduq daefle taq laer, jashaw gharduq yawbae dawq. Aqyawf mirtsaq khoertav daefle ngae tiqjawr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq aqyawf daefle-euq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-euq mae. Maqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14-anr nae 15. Maqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14-anr nae 15. Yorhaq-anr aqcawq nae tawq lafkhoer binyaef ur ghaq ngae, Gaqliqlaer mirkhanq-anr Yeqsur ir-awr, Miqyaer-euq laqkhaq caer-euq guiqlanq dawqmaeq ir-euq mae. Aqyawf aer-eu, Aryamq tsaqlar-euq mae. Miqyaer mirkhanq keuvle-eu dawqpae paelar-euq mae, dawqpae paelar-euq mae. Iqbax noeqpov-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-awq. Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq heudawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aqjeq baqda mirnae tov-aer aernya nga laer nar, iqnan aqdui ha narkhan paw-euq garkawv-anr bae yasiq nya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer nae yarkhaq dar-euq gar yadaq-euq mae. Yarkhaq dar khoer aqgeu jeq nga laer nar, Baqburloq mirkhanq-anr zaqkhaq bigeuf ir-eu laer, Baqburloq tsawrhaq nae guirdeuv deuv dzaqlar-awr zaqkhaq binyaef ghae-eu mae. 70 khof Baqburloq mirkhanq-anr zaqkhaq geuf geu jawr-eu mae. Khoertav nar Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha-euq Irsaqleqlav mirkhanq-anr ghofler-awr, uqduq tanqnymr yawmuiq-aer tsov muiq, lanr yawmuiq-aer gawq muiq, nymr yawmuiq-aer tsov zif, daefjeq daefkawv yawmuiq-aer lavsav muiqdav, ngeur dzaeq jan-eu pawdzer yawmuiq-aer lavsav muiq-eu mae. Pirma erzaqlaq-anr ghoe-awr, erzaqlaq-anr jur-awr, Miqyaer-euq zanrdawq-anr yawmuiq-aer dzawgeuf, Miqyaer-euq zanrdawq-anr yawmuiq-aer aqyawfmaf lavsav muiq-eu mae. Haqgar-ir maqaer, erzaqlaq maqaer, Zeqlurbaqbeqlar maqaer, aqyawfmaf oe uiq taq-awr muiq-eu shawr-eu zanr pawdzer, saqsaqnaq pawdzer aqyawfmaf maeqnaeq tsovnaeq-eu mae. Khoertav nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan Maqlaqkir-euq zir-anr keuvlar-euq mae. Maqlaqkir-euq zir-anr keuvlar ngae tiqjawr, Irsaqleqlav tsawrhaq yawmuiq yawshawr shawr-aer maqdaef pyeuf-ir dzeur-euq baqda mirnae, aqlawq, tiqjeq dzaq ngae tiqjawr, Miqyaer jawrpaw noeqpov noeqpar mr-eu, Miqyaer jawrpaw ghof lar-eu aer teu, tiqbyan tiqlof maqbyan baqda mirnae, Maqlaqkir-euq zir jir-eu taf nar, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer dawq maqpar ngaeqcawq-eu mae. Dawq maqngaeqcawq ni, Yorhaq-euq zir-anr keuvni, Yeqsur-euq zir-anr keuvni armyav khof jav-eu nga nar, ciqcurni 400 khof jav-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer maqtafle ni, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tafler mawf nga laer-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr mae maqbyaq mawr naeq le ni, Miqyaer gharduq ngaeqdan tiq ghaq navnav-anr khaer-awr nae, dawqtsaf dawqdzawr maqmr naeq le ni, Miqyaer ciqcurni khaqmae piqtaeq taq-anr nae jawr-eu lof-aer, 400 khof-aer ghaq ni Irsaqleqlav tsawrhaq daef daef jawr-eu mae. Teungae yaq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq nuima lafkhoer shaqzanq zawr ma-aer naf-eu mae. Miqyaer-euq tersar gaq mawf-eu, Miqyaer-euq dawq gaq mawf-eu, Miqyaer-euq baoq-anr mawrmawf-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr mawrmawf-eu, Miqyaer ngaeqghae naeq-eu jeq-anr aqyawfmaf mawrmawf-eu, tiqzir sar-iq tiqzir, tiqjo sar-iq tiqjo laer aqyawfmaf dawqdawq-aer, 400 khof-aer ghaq ni ciqcur savni dawq tiqdawq-iq maqngaeq ni aqyawfmaf yadaq-eu mae. Teungae yamq lafkhoer aqjeq keuvlar-euq nar, mqtav ghaqkhaer mawrle, Yorhaq daefle garkawv panmaeq naeq le, mqtav ghaqkhaer oeka, Yeqsur daefle garkawv panmaeq naeq le. Dzeur-ir taf nar Yorhaq daefle, Yeqsur daefle dzeur-ir taf nar, Yorhaq bartirsaq tir ghof dovlar-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu mae. Miqyaer ghawqshaq gaq-anr nan keuvle mae de. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-anr nan keuvle mae de. Aqyawf navmaqtser tiq ghaq huiq-eu tiq ghaq oe-awr nae, khoerghaq mae de. Aqdir aqmar tsawrhaqzaq iqbax shaqdzaeq le-eu, tsawrhaqzaq iqbax piqdzaeq le-eu laer Miqyaer nae khaerghae le-eu tiq ghaq oe mae de. Aqyawf maeqnan oe mae de laer Yorhaq bartirsaq saerkir kamq naeq-eu mae. Yorhaq laer aer-eu teughaq uqshoe guidzeur yaq-euq Maqkuv sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer, Yorhaq-anr aqcawq nae tawq lafkhoer binyaef ur ghaq ngae, khoerngae taf nar, Yorhaq, Yeqsur maeqhu oe-euq Yorhaq teughaq aqcawq nae binyaef-eu taf nar, Yeqsur aqyawf turlar-awr aqyawf dovlar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ardanq baebae maeqlar taq-euq mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer jeq mirnae sawr nya nga aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer tafle dzeur mae de laer aermawf dawqtsuif pyeuf nga. Yeqsur maeq-eu khoer, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr ngaeqghae naeqlaf ma de laer aermawf dawqtsuif pyeuf nga. Miqyaer tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq le-eu dzeur-eu mae de laer aer-eu garkawv pyeuf nga. Miqyaer tsawrhaq zaq iqbax binoeq pov binoeq par mawf nga de laer tsafgaq dzawrgaq lef khoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer nga. Teumirnae, Miqyaer-euq tersar gaq mawf-eu baqda mirnae, Yorhaq bartirsaq bar kov kavni ghae-eu bawrtsanq-anr jawr-eu khawf ni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq arpar arpar-aq, Yorhaq nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-ir-eu mae. Yorhaq-euq zir jir-eu taf nar Yeqsur Kali dovlar nae, Yeqsur guiqlanq dawqmaeq maeq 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 maeq-aer can ngae tiqjawr, tsawrhaq armuir armuir ghaq aqyawf maeqnan caw tae-eu mae. Aqjeq baqda mirnae la, oeq yar khof-aer ghaq ni aqpoeq piq, oeq yar khof-aer ghaq ni aqyawfmaf Miqyaer-euq tersar maqya gaq nga. Heupov taf nar, Yeqsur pawnae, Miqyaer Yeqsur paw, Yeqsur-anr jur-awr Yeqsur-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq garkawv tsafgaq dzawrgaq le-eu teu aqyawfmaf gharduq guiqlanq zawrma-aer pyeuf nga. Aqyawfmaf gharduq laqkhaq zawrma-aer caer ler-eu jeq pyeuf nga. Aqyawfmaf gharduq nuima-anr bae zawrma-aer tmq ler-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae Yeqsur maeqnan caw tae luf, Yeqsur nae ngaeq-eu dawq yawqdawq navluf, Yeqsur nae aer-euq garkawv yawqkawv navluf taq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aerkeuv dawqtsuif pyeuf-eu mae. Ngeur dzaeq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv, Miqyaer tsawrhaq-euq nuima uvlanr le mae de. Tsawrhaq nuima lar-eu paw taf nar, Miqyaer tsawrhaq nuima lafkhoer uvlanr le-awr, Miqyaer tsawrhaq nae jawrle mae de laer aer-eu teu ngeur dzaeq, muiqdui caqdui dui-eu garkawv tiqkawv pyeuf nga laer aernaeq mawf mir-a. Mqmir bae-euq yawsanr, saflar bif-euq yawsanr, saflar bidaef-euq yawsanr ghaq, tsawrhaq-euq lafkhoer jawrle mae de laer aer-eu teu, laqkhaq zawrma-aer caerlar paq-aer ghae garkawv pyeuf laf. Iqnan deuq ha, aqkaq-euq zanr-anr cae sharnoeq-eu sher. Tsawrhaqzaq-anr bae bae daefnaeq-eu aer teu aqsur ghaq laf-aer nar, jabi jalanq laer aqdui-aq miqmaeq tiqpav aer-eu mae. Jabi jalanq jir aqdui ha aqkaq-eu tsuif nae gui-eu nar, jabi jalanq jir aqdui ha aqkaq-eu zanr nae gui-eu nar, daefjeq daefkawv-anr cawtser khof-eu nae gui-eu nar, tsawrhaqzaq-anr bae daefnaeq-a. Aerkhawf ni-aq, tsawrhaqzaq 12 poeq lawr-eu khoer, aqpoeq jabi jalanq-anr bae lawr-eu laer-aq maqmawr lar nga ma. Yawqha aqda aqma, yawqha aqda mawf shirdzeur, yawqha aqpoeq shirdzeur, shirdzeur khoerdeuq-anr bidzaq bidawr-eu, shirdzeur khoerdeuq nae bi hawsav-euq laer, khoerdeuq-anr nae lawrnaeq gar dur nga. Aqdir aqma zir bifnaeq-eu ghaq aqsur ghaq laf nar, jabi jalanq. Aerkhawf lawrnaeq mae-aq, jabi jalanq-anr maqlawrnaeq-eu. Jabi jalanq, aqpoeq jabi jalanq, tsawrhaqzaq-anr cae jawrle mae de, aqkaqzaq-anr cae jawrle mae de, aqkaqzaq laer tafle mae de laer aer-eu lawr-anr dzaeq laqkhaq navni caerlar paq-aer nga. Aerkhawf tov pyeuf mae-aq, tov-aer maqpyeuf nga. Aqjeq baqda mirnae lar nar, ngaq-euq Kalizaq-euq nuinoeq ngar saqsaqnaq pawdzer cawtser-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqda mirnae, saqsaqnaq pawdzer cawtser-eu tsawrhaq-euq danzar-anr mae, nuizar-euq lafkhoer nae ngar ngaeq mawf mir-a. คือพูดในฐานะของนักศาสนาเนาะ ไม่ได้มองในฐานะของการเปรียบเทียบ ni. Teu-aq laer daeqdzaq sheuqcaev haw-eu laer, tiqjeq zanr tiqjeq bi coeqler ni gharduq sheuqcaev haw nga laer maqnoeq-awq gar. Aerkhawf zanr cawtser-eu tsawrhaq ghoe pyeuf-eu nuizar nae ngar cawtser mawf mir-a. Mirkhanq khoertav zanr nyiq jeq jav mae. Tsawrhaqzaq-euq zanr nae dovlar-euq zanr hawr nae mqtav nae bif ka lef-eu zanr. Mqtav nae bif ka lef-eu zanr tiqjawr ghaq nae maqpar lavpar nya. Mqtav nae bif ka lef-eu zanr-aq, myaqmyaq tiqpav tsawrhaq hawr nae mqtav-euq bif lef-eu daefzir yawsanr naeq-aer taf-eu zanr pyeuf-eu mae. Lawr, nar, aqdui ha-euq aqkaq zanr tsawrhaq-anr nae oe nga laer aqgar siqlar nga nar, zir bif-eu ghaq naeq-aer maqtaf-eu baqda mirnae lawr. Jabi jalanq naeq-aer aqdui ha maqtaf nga. Jabi jalanq naeq-aer aqdui ha maqngaeq keuv-eu nga. Jabi jalanq naeq-aer aqdui ha maqlawr maqshaer naeq ler-eu nga. Lawr, jabi jalanq ghaq khawf ni-aq, daef-eu tsawrhaq deuq naeq-aer maqcawba le nga, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae, guqdzaq lar-eu jeq keuvle ngae, aqjox janr nae cawba duq laer, cawba dov laer maqkeuvle nga. Teu baqda mirnae, teu-aq tsawrhaq-euq zanr nae dovlar nga laer siqlar. Miqyaer nae oe-euq zanr aernar, zanrdawq khofdawq tiqdawq taef maqlar par nya. Tiqjawr ghaq nae maqpar lavpar nya mae. Yeqsur Kali aer-euq sanqbof armawr tiq mawr taef-aer kawvbyawf taq-euq khoer maqbi byov-ir nya laer nga. Miqyaer-euq zanrdawq khoer maqbyan lar-eu keuvni yabi jav mae laer lawr. Byanlar ngae keuvni yabi jav mae laer aermawf dawqtsuif pyeuf. Khoernar, Miqyaer-anr nae oe-euq zanr, mqtav nae oe-euq zanr laer tiqgar sawr nya nga. Iqnan aqdui ha sharnoeq sher, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer teu, mqtav nae oe-euq, mqtav nae bif lef-eu saflar yawsanr pyeuf-eu, aqdui ha-euq saflar-euq yawsanr pyeuf-eu ghaq, mirtsaq khoertav aqdui ha naeq jawrle-awr, mirtsaq khoertav aqdui ha nae ngaeqghae le-awr, mirtsaq khoertav aqdui ha-anr bae bosav le-euq aer teu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Aqdui ha iqbax bishur le-eu laer aqyawf janrnaeq le-eu taq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer tiqgar sawr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngaejawr, Miqyaer uvlanr-eu garkawv, Miqyaer ngaeqghae-eu garkawv, Miqyaer guiqlanq bif le-eu garkawv, Miqyaer cawqcawq le-eu garkawv maeqmaeq-aer can gharduq aqyawf zafkale-eu mae laer marjawv ni siqlar-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 43. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr aqyawf aernaeq-eu, Miqyaer mirkhanq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu meuq nuideuq-anr khawf ngar yamaeq-ir-a siq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer bimaeq-ir-eu laer Miqyaer ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu gharduq taq, Yurdav mirkhanq gharduq taef maqnga, Gaqliqlaer mirkhanq gharduq taef maqnga, Saqmaqliv mirkhanq gharduq khawf ngeur, yawqjeuq yawqca navluf gharduq khawf ngeur mae. Teubaqda mirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq byaqdov gha laf-eu, byaqkhawf gha laf-eu. Iqnan deuq aqkaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq teu keuvlar nya-eu teu-aq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqda mirnae mae. Miqyaer uvlanr-euq garkawv keuvle nya-euq, Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawrle-eu garkawv keuvle nya-euq, Miqyaer nuisar bif-euq garkawv keuvle nya-euq, Miqyaer aqdui ha-euq iqbax pyaeqnaeq laf garkawv teu bi keuvle nya-euq taq, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq baqda mirnae mae laer naeq mawf mir-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr nae ardanqbae-anr nae aqdui ha-anr keuvle-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale ngae tiqjawr aqgeujeq gharduq arpyar uqdzan taqtaq-awr nae zafkale nga laer nar, tif laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq dzawrgaq-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq byaqmawr naeq-eu, panmaeq naeq-eu, bi byaq khawf-ir-eu gharduq aqyawf dawqpae taqle-euq mae laer noeqmawf mir-a. Nyiq dawq tiqdawq, miqdzaq micaer mirtsaq khoertav bi keuvle-eu laer Miqyaer, Yeqsur Kali aqyawf oe-eu mae. Miqdzaq micaer laer aer-eu teu aqgeujeq-anr garkawv tafler nga laer aqkar nov ngar ja shaw naeq ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 49 laer boftaq-euq mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 49. Mirtsaq-anr miqdzaq keuqdov-eu laer ngar oe-euq ma. Nymq-mr minav-aer khawf miqdzaq bipuiv mawf mir-a. Yeqsur Kali aqyawf oe-euq khoer aqgeujeq la, ngar oe-euq ma laer marjawv ni siqlar nga. Aqgeujeq gharduq oe-euq jeq, mirtsaq-anr, mirtsaq tanq-anr khoertav tsawrhaq-euq zaq-anr cae, tsawrhaq-euq nuima-anr miqdzaq keuqdov le-eu laer aqyawf oe-euq ma laer nga. Garkawv kawv-anr ghovshaw ni gharduq Jarlif ardeuv tiqdeuv-anr yagui laf. Jarlif ardeuv heudeuv-anr gui-eu lof-aq, miqdzaq keuqdov le-eu, micaer bif le-eu aqbar mawrlar-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 39. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 32-anr nae 39 laer boftaq-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr hageuf-eu ma laer tsawrhaqzaq deuq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr hageuf-eu mae laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaq-anr maq hageuf laer tsawrhaq tiqdeuq-euq maeqshi aernar, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr maq hageuf-a laer mq khoertav ngaq Da-euq maeqshi ngar aer ma. Mirtsaq khoertav nuisar of-eu jeq haerlef-eu gharduq ngar oe-euq mae laer taqnoeq. Nuisar of-eu jeq haerlef-eu laer oe-euq maqngeur. Micaer yurlef-eu laer ngar oe-euq ma. Aqli deuq aqda-anr muirni maqaer, aqbur deuq aqma-anr muirni maqaer, keuqma deuq boermiq aqda-anr muirni maqaer, boermiq aqma-anr muirni maqaer, ngar oe-euq ma. Aqcawq navmaqtser yawqha-euq nymrkhanq zaqdeuq yawqha-anr muirlar taef-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqda aqma-anr gaqdzaeq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Ngaq-anr gaq-eu navmaqtser yawqha-euq aqbur aqli-anr gaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Yawqha-euq lafyaf baf-awr ngaq-euq maeqnan maqcaw tae lar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq ghaqkhaer geuf-eu maqngeur-a. Yawqha-euq saflar daef-eu jeq zani, zanya ni laejae-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq-anr smq-ir-awr, ngaq-euq gharduq yawqha-euq saflar daef-eu jeq smq-ir-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, saflar daef-eu jeq za taef-a. Marjawv ni guv-awq guvlar paq-aer, Jarlif heudeuq lafkhoer miqdzaq micaer-eu garkawv aqjox tafler nga. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, aqyawf-anr maq hageuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, mqtav mirkhanq-anr maq hageuf laer aer ma jeq. Mirtsaq khoertav tsawrhaq maeqshi Yeqsur Kali-anr hageuf ma de laer kamq nya-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, mq khoertav Yeqsur Kali-awq ni aqyawf Aqda Miqyaer maeqshi tsawrhaq teughaq ngar hageuf ma de laer kamq mae. Aqda aqli cawqcawq muir-eu jeq bidov larni Yeqsur Kali oe-euq ma laer marjawv ni aer-eu, aqma hawr nae aqbur cawqcawq muir-eu jeq bidov lar ma laer Yeqsur Kali marjawv ni aertaq-euq mae. Aqda zaq maqdzoer ler nyani, aqma aqbur maqdzoer ler nyani, keuqma hawr nae, Jarlif lafkhoer nar kuiqma laer sawr nga, kuiqma laer boftaq nga lawr. Maqsiq nawr hawr ngar aqjox-aer noeq maqsiq dawq-eu dawq ni ya caw tser paq-aer mir-a deuv-aq kaq deuq-a ma. Aqcawq-eu zaqmiq yawqha aqli nae sheuq-anr laf-eu, aqcawq-eu zaqmiq yawqha aqli nae sheuq-anr laf-eu, aqbur khoerghaq-anr mae aqdui-aq aqda aqma deuq aqjeq laer kur nga nar, kuiqma laer kur nga lawr. Aqdir aqma ngaq-anr dawr maqbi kur mawf nya. Ngaq miqzaq-aq aqcawq nae kuiqma laer maqbi kur mawf nya de, maqkur ghaq de. Tsawrhaq tiq ghaq navnav aer tov kur maqtsaq nga laer lawr. Aqjox kur paq nga nar, keuqma laer kur tsaq nga jer. Aqcawq tsawrjeuq jawr keuq lar-euq baqda mirnae lawr le. Teu nar Kalizaq-euq nuinoeq-aer nae tafler nar keuqma laer khawf ni-aq maqjir ler nya lawr. Aqjeq baqda mirnae aqyawf jawrlar ngaq laer-aq aqdui ha-euq zaq pyeuflar, jawrlar ngaq laer-aq aqdui ha aqbur pyeuflar, jawrlar ngaq laer-aq aqdui ha-euq paqzaq naeq-aer taflar-euq baqda mirnae, keuqma khawf ngeur-iq, kuiqma khawf ngeur-iq maqtsaq nga lawr. Aqdir aqma aernar beu aqtsu aernar khawf muiqdzaeq nga lawr. Aqtsu aernar beu ghovshaw nya nga-iq, aqdui aqkaq nar aqtsu aer teudawq zawr ma-aer muiq dawq pyeuf mir-a. Aqtsu hawr nae boermiq-euq aqma maqdzoer ler nya ni, bipyeuf ir-eu laer Yeqsur Kali oe-euq ma laer nga. Aermawf-eu dawqtsuif nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khargaq keuv ir-eu gar, miqdzaq dov lof-aer suqsaq lar-eu jeq keuvle mae. Nuima lafkhoer miqdzaq dov lof-aer suqsaq lar-eu jeq keuvle mae. Aqjeq baqda mirnae la? Micaer lof-aer kanq-anr kanq pav-eu aryamq tsaqler-eu baqda mirnae, micaer lof-aer nyiq pav ya pav ir-eu aryamq tsaqlar-euq baqda mirnae, nyiq pav pav ir-eu aer khoer aqgeu jeq la? Dzeurlaf ngae zanr oe tawq-awr nae jawr nga. Laqkhaq caer guiqlanq dawq lar-anr ngae tiqjawr, ngar Kalizaq geuf-ir ma de, zanr oer maqpar geuf ma de aer khoer nyiq pav pav ir-eu nga. Lawq, garkawv teukawv geuf-ir ma de maqgeuf-ir laer noeq noeq-aer jawr ngae tiqjawr, lawq, yawoer tawq tawq jawr ma, geuf-ir ma laer nuinoeq lafkhoer sharnoeq sharnoeq jawr ngae tiqjawr, miqdzaq dov lof-aer nuima lafkhoer shaqzanq naq mae. Ngar Kalizaq pyeuf-ir ngae tiqjawr, ngaq da ngaq ma aqjox noeq-eu maqsiq. Ngar Kalizaq pyeuf-ir ngae tiqjawr, ngaq-euq aqyuif aqnyir aqjox noeq-eu maqsiq. Ngar Kalizaq pyeuf-ir ngae tiqjawr, ngaq-euq pu-tsanq jawrcawq teu aqjox-aer ngaq-anr bae aqjox noeq lar-eu maqsiq. Ngaq-anr bae hageuf maqhageuf maqsiq. Nuima lafkhoer miqdzaq dov lof ghae mae. Noeqtsaev ngae khoerngae nan micaer ceuq pav lof-aer dur mae nar, ngar Kalizaq pyeuf-eu ma de laer ngae tiqjawr, tiqpov taef-aer zanr oer tawq-awr nae jawr-eu dzeurlaf ngae aqdui ha yasiq lof-aer lawrler. Iqnan tiqnan-anr nae zanrdov sheuq-eu jeq-aer, lawr, nawr-aq lawrkanq lafnyir paw jawr-ir-awq laer Kalizaq deuq-anr taedzae naeq taef-a. Aqjeq baqda mirnae lafkhoer nyiq pav pav ir-eu micaer kanq pav gharduq mae. Jarlif lafkhoer pawv laer byanlar dzeur mae aqdui aqkaq lafkhoer. Laqkhaq caer guiqlanq dawq meuq tar meuq-aer anr-eu 50 khof dzaeq-ir nga. Laqkhaq caer guiqlanq dawq oe anr-eu tiqnan-anr nae, lawq, saqlaq deuq-anr narhaq-ir sher, aqjox yadaef-aer jawrle laer lawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq laer gharduq oe anr maqde laer, Kalizaq tiq ghaq pyeuflar-euq lawr-a, Kalizaq tiq ghaq janlar-euq lawr-a, tiqpov taef-aer pu-aer pu nae nuidzae naeqlaf taef-a lawr. Aqdui aqkaq tov-aer khaeq-eu khav gar, tov-aer khaeqnaeq khavnaeq-awr nae tov-aer khaeq-eu khav gar daq da-aer aqdui aqkaq deuq huiqlar mae lawr. Aerkhawf iqnan, meuq tar meuq-anr jawrle, tsawrganr yadzaw, lawq, กฎหมาย siqnya lar, lawq, taiq tsawrhaq-euq กฎหมาย jur jav nga, mirkhanq naeq-aer daeqtaf jur jav nga laer ghawqmya jeq dzaw siqnya-euq baqda mirnae, Kalizaq maqaer, zanr oer tawq tsawrhaq deuq maqaer, yawkeuq yawso-aer jawrnya lar-euq nga. Yawjeq majeq ngae lawcaf kaq-anr sher nawr yawkeuq yawso-aer jawrkeuq taq gar lawr. Yawqkhawq yawqmir yawq-anr khawf haw-aer sher, aqkaq lawrcif zanr deuq tawq maqaer, Kalizaq deuq maqaer, yawkeuq yawso-aer tov jawrnya lar-euq mae. Aerkhawf nuinoeq maqbawq, ngar dzoeq ma ma, ngar dzoeq khav ghaq da pyeuf ma de, ngar pusanr aqyuif pyeufle de laer noeq-eu tsawrhaq geu-aq maqkaq-a ma. Kalizaq-anr taedzae taef-a. Iqnan maeqsawq lawq gawqjawq bae hawle sher, nawq maeqsawq lawq gawqjawq nanrkhanq paw-awr hawle sher, heugar bae aqdui ha le lof-aer yasiq nya mae lawr. Kalizaq deuq aqcar paw jawr, Kalizaq maqngeur deuq-aq aqma paw jawrluf mae. Aerkhawf Kalizaq maqngeur deuq-anr cae paershuir zanr tawq-aer ma de aernar, paershuir zanr bae tawq-eu tsawrhaq deuq bae taedzae-euq maqya mawr le. Kalizaq-anr deuq-aer taef par taedzae nga siq nar, teu-aq nuinoeq zanqlar mir-a ngaq-a nar, khoerghaq zanr nae tsaq-eu maqngeur nga lawr. Nuima-anr tsaq-eu naeq-aer mr-eu baqda mirnae tov pyeufdov lar nga aer mawf mir-a. Iqnan ngar garkawv kawv ja lar laer ghae maqngeur. Yeqsur Kali nae marjawv ni aertaq-euq dawq jav mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale aqgeu jeq arpyar uqdzan daqtaq-awr nae zafkale nar, miqdzaq hawr nae micaer bif le-eu gharduq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq nuima lafkhoer tsawrhaqzaq-anr cae miqdzaq hawr nae micaer bif le-eu gharduq aqyawf oeka ma. Aermawf-eu dawqtsuif lawr-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq keuv-ir aqgeu tsanq-anr maqkaq, nuima aqgeu hmq-anr maqkaq, aqyawf nuima lafkhoer miqdzaq dovlov lanrluf-eu mae. Yeqsur hageuf mawf, aqda aqma naeq-aer jawr mawf, aqyuif aqnyir naeq-aer jawr mawf. Yeqsur hageuf lar ngae tiqjawr, aqda aqma naeq-aer dzoerler nya maqsiq, maqdzoerler nya maqsiq, nuinoeq shaq-eu miqdzaq dov. Jan ma de, hageuf ma de laer aer ngae tiqjawr, nyiq pav pav-aer gar dur. Lawq, Miqyaer jan tsawrhaq maqjan tsawrhaq laer kanq-anr kanq pav gar dur mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, aqyawf-anr maqha, tsawrhaq maeqshi aqyawf-anr maqhageuf aqgeu-aq maqkaq, mqtav mirkhanq-anr maqhageuf laer mae. Tsawrhaq maeqshi aqyawf-anr hageuf aqgeu-aq maqkaq, mqtav mirkhanq-anr hawni-aq, Sanqpaq Yeqsur hageuf ma laer marjawv ni aertaq. Aqda-anr gaq navmaqtser, Yeqsur-anr gaq navmaqtser aqda-anr gaq dzaeq lof-aq, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu maqngeur. Yeqsur-anr gaq navmaqtser yawqha aqma aqda-anr gaq dzaeq lof-aq, aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu maqngeur. Yeqsur-anr gaq navmaqtser yawqha aqli aqbur-anr gaq dzaeq lof-aq, aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu maqngeur. Yeqsur-anr gaq-eu navmaqtser yawqha mr yawqshar kawv-anr gaq dzaeq lof-aq, Yeqsur-euq zaqlanr geuf-eu maqngeur-a laer marjawv ni aertaq. Teu-aq, nyiq pav-aer yanoeq tsaev-eu gar aermawf-eu dawqtsuif pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq keuvle teu, tiqjeq dzaq nar jan-eu tsawrhaq gharduq-aq laqkhaq zawrma-aer caerlar paq-aer ghae mae. Maqjan-eu tsawrhaq gharduq lar lawr, zawrma-aer coeqler paq-aer ghae-eu. Teu-aq, micaer kanqpav ghardur lawr, miqdzaq bidov-eu ghardur mae. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 25. Lormav sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 25. Aqyawf shirdan-euq baqdanae, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr jan-eu lafkhoer Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr zanya ni, Miqyaer nae aqyawf-anr tsawrhaqzaq deuq gharduq bif lef-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq bimawr lar, bimawr ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Dzeurlar ngae, aqyawf nuima ghawqmanrni taq-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax-anr hawdzeur naeq-euq mae. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq tsawrhaqzaq iqbax bi pidzae-eu gharduq aqyawf mae tser-aer tserdar taq-euq mae laer mawf-eu zeuq nga. Aqyawf mae iqbax pyaeq nya-eu, iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu Miqyaer nuipaer bae shaqdzae nya-eu ghaq-anr aqdui ha ghoe, aqdui ha ju, aqdui ha jan lof-aq, nuima lafkhoer miqdzaq dov-eu jeq-aer pyeuf-awr nae nyiq pav pav-aer pav-ir nya gar aer keuv mae. Aqda hawr nae zaq yawkaq ghawq-ir ghae-ir pav-ir nya. Aqma hawr nae zaq yawkaq ghawq-ir ghae-ir pav-ir nya. Miqzaq dzerzaq yawkaq ghawq-ir ghae-ir pav-ir nya. Aqjeq baqda mirnae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu baqda mirnae mae. Aerkhawf tov-aer pav-ir aer-eu khoer-aq, pav-ir-awq laer aermawf dawqtsuif maqnga. Miqyaer jan-awr nae maqjan cawqcawq jawr dzoer nya jawr taf nya lof-aer zawr ma-aer muiqdzaeq dzaeq jeq pyeuf mae. Meuq taq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq lof-aer, meuq taq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq paershuir khaqdzerzaq paershuir zanr tawq jawr nga. Zaqmiqzaq deuq nar Kalizaq zanr tawq jawr, jawr dzoer nya mae-aq nar jawr taf nya jawr dzoer nya. Taq jawr dzoer laer khawf aer-eu maqngeur ya Yeqsur Kali-aq lawr. Aerkhawf aqdir aqma maqjan-eu tsawrhaq deuq aqdui ha mae zuir zuir zuir-aer บังคับ laer keuv nga taq-euq deuq nar, zuir zuir zuir-aer bi tsergeuf ngae tiqjawr aqdui ha Yeqsur Kali-anr tsergeuf-a aermawf dawqtsuif le. Yeqsur Kali-anr tsergeuf-a aermawf dawqtsuif le. Yawjeq majeq ngae ngar Miqyaer, Yeqsur Kali-euq zanr tawq-eu, Yeqsur mae janlar-euq nga lawr. Ngar irkanr ghofler ngaejawr ngaq-euq aqda bae aqda laer aqda maqngeur-a laer maqaer naeq haw-aq siq. Ngaq aqma-anr khawf ni ngaq aqma maqngeur-a laer maqaer naeq haw-aq siq. Ngar ngaq aqda-anr aqda laer kur, ngaq aqma-anr ngaq aqma laer kur ma lawr. Ngar khawf ni aqyawf-euq zaq pyeuf ma. Aqyawf yawmuiq-anr mr khawf nae ngar khawf ni aqyawf mae yawmuiq-anr mr khawf naeq nae heulof-aer daef taf jawr taf nya nga. Aqjeq baqda mirnae la, ngar aqda aqma-anr maqkhaeq naeq, aqda aqma khawf ngaq-anr maqkhaeq naeq lar nga. Aqda aqma khawf ngaq-anr maqzuiv lar nga. Nawr ya tserpav nawr ya cirdov-a le laer lawr. Aerkhawf, nuima maqsiq maqdawr-aer, zaq-anr maqgaq, yawqha oeqpaq oeqma-anr maqgaq, yawqha miqzaq-anr maqgaq, yawqha dzer-anr maqgaq ni, nawr Yeqsur Kali-anr bae jan-eu baqda mirnae nawr irdov-awq laer zuir zuir-aer taedzae lar ngae khoerngae nan tiqnan aqdui ha ya tsergeuf-a laer aermawf dawqtsuif le. Pu-anr nae yapav dov-aer-a laer zuir zuir-aer tae lar ngae tiqjawr aqdui ha yapav dov-aer-a laer aermawf dawqtsuif le. Pu-anr maqpav dov-aer ngir taef-a, tiqkawv lof jawr nya mae laer aer-eu lof-aq, tiqkawv lof-aer jawr nya-euq mae nar. Yawjeq majeq-aer ngae nymr maqmyanr-aer tseutseu-aer geuflar nga. Dzanrlar ngae maercav luf-anr aqkaq lawr, navmae sawlawq nanrhan bawjawr-eu maercav luf-anr aqkaq jir ni-euq Kalizaq geuflar deuq-anr khaeq khaeq-aer miqdzaq keuq keuq-aer saqlaq deuq-anr diqdiq-aer tov tae-eu garkawv pyeuf nga. Maqjawr dzoer nya-aer lawr, maercav luf-anr aqkaq nga laer aqma. Aerkhawf nymr heuzir zaq-anr hawsher nawr tae, yawkeuq yawsov jawr jawrkeuq taq jir-eu nga. Lawq, dzeur yaq bala nyiq smr siq ngae hawr-eu Kalizaq pyeuflar tiqdeuq jawr-a siq. Kalizaq pyeuflar, Kalizaq geuflar-eu khoer khawf ni-aq, aqkaq-euq zanr oer tawq-anr nae jawr-eu deuq nae jawrkeuq-eu deuq geuflar nga. Khoerngae lof-aer Kalizaq pyeuflar baqda mirnae nawq-a nawq-a tiqpaw jawrdov-ir laer maqtae dzae nga aqyawfmaf lawr. Aqjeq mirnae nga teu, tsawrganr byanlar tsawrganr lanqlar aqyawfmaf maqtae dzae baqda jawr nya mae nar jawr nya nga. Tawqbaqda mirnae, tov-aer kanqpav-eu aryamq keuvlar, tov-aer birpav-eu aryamq keuvlar khoer-aq, Kalizaq yawqhar yawqha birpav-euq maqngeur lawr. Maqjan-eu tsawrhaq deuq nae daeqpav naeqlaf gar aqdui ha yetser geuf gar aerkeuv-eu dawqtsuif pyeuf mae. Aqyawfmaf tov-aer daeqpav naeqlaf ngae jawr aqdui ha Yeqsur-euq maeqnan caw tae ma laer marjawv ni yakamq dovlaf-eu jeq pyeuf-euq mae nar. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale ngae aqgeu jeq arpyar uqdzan taq-awr nae zafkale laf. Nyiqdawq tiqdawq-aq, aqyawf miqdzaq hawr nae micaer mirkhanq khoertav bif le-eu gharduq aqyawf zafkale-euq mae. Smrdawq tiqdawq, tsawrhaqzaq-anr yarkhaq darle-eu gharduq aqyawf zafkale-eu mae. Aqdir aqma nuirmanq-anr bae yarkhaq dar-eu lof-aer dar-eu maqngeur-a. Aerkhawf, tiqpaw dzerdzaq-anr nae tiqjeq navnav-euq baqda mirnae yarkhaq dar-eu jeq keuvle-eu mae. Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 39. Yorhaq sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 39. Yeqsur aer-eu, Myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-awr, myavnuiv mawrluf-eu deuq myavbaef bibaef-ir ni yarkhaq dar-eu gharduq, mirtsaq heu khoertav ngar oe-euq ma. Myavbaef deuq myavnuiv bimawr lar, myavmawr mawr-aer jawr-eu deuq myavbaef bibaef-ir ni Sanqpaq Yeqsur Kali oe-euq ma. Narhaq navbeu zanqlar paq ghae mir-a lawr. Yeqsur Kali oe-euq baqda mirnae myavnuiv nanrdanr jawr-eu deuq tiqpov laer baef-ir jir-euq maqngeur-a lawr. Ngeur nar myavnuiv baef baef-aer jawr-eu deuq tiqpov laer pandanr jir lar-euq maqngeur-a. Aermawf-eu dawqtsuif nuima lafkhoer-eu tafler-eu mae. Nuinoeq lafkhoer tafler-eu mae. Nuinoeq noeqbawq nya ma, tsawrganr anr ma laer tsawrganr dzawqgor nuinoeq bawq-eu deuq tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali aqsurghaq la laer maqhaw mawrnya nga jeq. Khoerdeuq mae jeq, tsawrganr anr nga laer-aq, myavnuiv danrdanr-aer, nuinoeq danrdanr, nuinoeq danrdanr-aer daef nga laer-aq, Yeqsur Kali aqsurghaq la laer maqmawr nya-eu deuq-anr keuv nga myavbaef laer sawr. Aerkhawf ni-aq, aqcawq nae nodzae taq-eu, aqcawq nae sawrdzae taq-eu, tsawrcawv tsawrjawf laer, aqcawq nae sawrdzae taq-eu, myavnuiv baef-eu lof dur-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur aqsurghaq la laer parhaw mawrnya. Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq yawmyaq cantae luf-eu tov-aer gar aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Yeqsur Kali-aq, aqyawf yarkhaq dar-euq khoer aqgeu jeq la? Myavnuiv danr-eu deuq bibaef-ir, myavbaef deuq bi danrlar, naqbawq deuq naqbawr bi panlar, naqbawr pan-eu tsawrhaq deuq-aq naqbawq bi bawq-ir-eu, aqyawf janrle-eu laer aqyawf oe-eu, aqyawf teu pawdzer dzaq-anr nae yarkhaq darle-eu nya-eu nga. Jarlif lafkhoer tiqdeuv nav aertaq siq lawr ler. Maeqhu deuq-aq maeqnan nan-aer maeqnan deuq-aq maeqhu huq lar lawr. Aqcawq maeqnan ga mae de laer tsawr tiq tsawrcawv laer sawr ze taq deuq-aq, aqcawq maeqhu nae laqkhaq caer guiqlanq dawq zaq dzeur, aqcawq maeqhu nae buq-ir jeq zaq dzeur, aqcawq maeqhu nae Yeqsur Kali-anr ya hageuf dzeur. Khoer-eu deuq aqgeu jeq dur nga nar, yawbof tsawrhaq deuq. Yawbof tsawrhaq deuq, Morseq-euq zanrdawq khofdawq-anr nae aerkeuv taf nar, aqyawfmaf te-eu dzaedzae-aer tsawrhaq pyeuf nga. Aqjeq baqda mirnae la? Jawrnan ngae nan-anr nanmuiq nan ja nan laer sawr-awq aer khoer, jawrnan ngae nan-anr aqyawfmaf maq lavsav nya-eu nga. Aqjeq mir maq lavsav nya nga, yawr yabo-eu mirnae. Yawr yabo-eu mirnae, yarsaq-anr jawrjawr uqduq tanqnymr maqya davler nga. Yarsaq-anr jawrjawr Miqyaer-euq Jarlif maqya dzaw nga. Aqyawfmaf garmanr kaq-eu mae. Miqyaer-anr hawsiq nya-eu, Miqyaer hawmawr nya-eu khoer-aq myavbaef-anr dur-eu mae. Aerkhawf mqtav ghaqkhaer aqsur-anr panmaeq naeqle-aq nar, mqtav ghaqkhaer deuq yawbo tsawrhaq deuq-anr panmaeq naeqle-eu nga. Paqliqsaer deuq-anr maqpanmaeq naeq-ir, pirma deuq-anr maqpanmaeq naeq-ir. Aerkhawf ni-aq, yawbo tsawrhaq deuq-anr panmaeq naeq-ir-eu. Maeqnan deuq maeqhu huq lar, maeqhu huq-eu deuq-aq maeqnan ga-ir shaw-eu mae nar, yawbo tsawrhaq deuq Yeqsur mae aqter huq yamawr ler dzeur-eu mae. Yawbo tsawrhaq deuq Yeqsur mae uqduq aqter huq yatanq ler dzeur-eu mae. Yawbo tsawrhaq deuq Yeqsur mae aqjox ghae nga laer, aqyawfmaf Miqyaer mae jaceuq ler dzeur-eu mae. Aerkhawf Paqliqsaer deuq nar, arnan hawr-eu aqyawfmaf siqnya. Paqliqsaer deuq nar lawr, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav 30 khof daef dzeur nae sawr mirtsaq hawr-eu aqyawf mawrdo byaqmawr naeq-awr, aqyawf gar pawdzer nae byaqmawr naeq sawr mirtsaq hawr-eu, ghoer teu-aq Yeqsur nga-ir laer siqler mae. Siqler paq-aer khawf Yeqsur nga Meqsirya nga laer maqhageuf-aer, aqyawf-anr nyaef-aer nae darkawq lafyaf taf par tafsaef-eu tiqdeuq par jawr-eu mae nar, Paqliqsaer deuq deuq nar, pirma tiqdeuq nar, myavnuiv danrma laer noeq-eu deuq-aq myavbaef baef-ir, myavbaef mae laer noeq-eu deuq-aq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr mae pandanr naeq-eu. Teu-aq, Miqyaer yarkhaq tiqtiv-anr nae tiqtiv darle-eu gharduq aqyawf oe-euq mae. Lormav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16, Lormav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 16 laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, ngar maeqluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu aermawf-eu ghaq, tsawrhaqzaq-euq nuima lafkhoer zaftaq-euq nuinoeq khoer-anr Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, Miqyaer yarkhaq dar ngae nan khoerlof-aer dar taef-a. Aqkaq-euq dawq-anr nae gui nar, teunav nar-aer mawf-eu shawrlar nya. Lawr, taqdawq laer boftaq-euq mae. ในวันที่พระเจ้าทรงพิพากษาความลับของมนุษย์โดยพระเยซูคริสต์ Sanqpaq Yeqsur Kali nae tsawrhaqzaq nuima lafkhoer zaftaq-eu jeq-anr yarkhaq dar ngae nan, ทั้งนี้ตามข่าวประเสริฐที่ข้าพเจ้าได้ประกาศ Aqgeu jeq-eu dawqpae taq-awr nae dar nga laer nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dawqpae taq-awr nae dar-eu mae laer mawf dawq tsuif pyeuf nga. Aermawf-eu dawq nar, Yeqsur-euq garkawv yagaq dzeur-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq, dar-eu jeq keuvle dzeur-euq mae. Dar-eu jeq khoer aqjeq mirnae keuvle nga. Nawr laqkhaq caer-eu dawq-anr bae maqjan laer aer-eu lof-aq, maqjan laer noeqtsaev ngae khoerngae nan-anr nae, nawq-anr bae dar dzeur-euq gardov mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan ma de laer noeqtsaev-eu ngae nan khoernan nae, dar-eu jeq nae nawr yabuq-ir dzeur-euq mae nar. Teubaqda mirnae jan-eu tsawrhaq tiqpov taef-aer mqtav mirkhanq-anr davler-eu aqkawq-aq jav-eu. Maqjan-eu tsawrhaq deuq nar, haeqbaq shiqbuir lanma-anr urluf-eu, yawbae ngae nae jav-eu aqkawq-aq jav-eu khoer lavsav luf-eu siq shiqbuir lanma-anr keuvni. Yeqsur baqda mirnae shiqbuir lanma ya ir-euq maqngeur-a. Yeqsur baqda mirnae mqtav mirkhanq-anr yadav ler la. Tsawrhaq tiqdeuq navnav noeq le-a. Or, nawmaf Yeqsur Kali-euq baqda mirnae yarkhaq dar jeq keuvle-awr, nawmaf Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqda mirnae ngamaf-anr shiqbuir lanma ya ir-a jer laer nawmaf aer nga lawr laer caelar-eu jeq dovle nga. Aqdir aqmar nae Sanqpaq Yeqsur Kali baqda mirnae shiqbuir lanma ya ir-euq maqngeur-a. Aqjeq baqda mirnae shiqbuir lanma ya ir nga maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq iqbax baqda mirnae ma. Aqyawf-euq iqbax baqda mirnae mae. Iqbax maqanr lawnmr tiq ghaq maqya ir-a. Kalizaq jeq baqda mirnae mqtav mirkhanq ya davler nga nar, Yeqsur Kali nae aqdui-anr cawba-euq baqda mirnae mqtav mirkhanq ya davler nga. พระเยซูเป็นเหตุที่ทำให้เราขึ้นสวรรค์ ไม่ใช่เป็นเหตุทำให้เราตกนรก การที่เราตกนรกนั้นเป็นเพราะว่าเรามีบาปของเราเอง เราตกนรกเพราะบาปของเราเอง ไม่เกี่ยวกับพระเยซู Yeqsur nae maqtaf dawq-eu dawq-anr marjawv ni bisiq nya mawf mir-a. Jarlif heudeuq lafkhoer marjawv ni aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq mirtsaqzaq-anr dar-eu gharduq oe-eu ma. Dar-eu khoer-aq, laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr nae dawqpae taq-awr, dardzaq teu hmq nae dawqpae taq-awr nae dar ma. Gaq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq jan-eu lof-aq dar-eu jeq-anr buq-ir. Daq-eu gaq-eu tsawrhaq aqgeu-aq maqkaq maqjan-eu lof-aq dar-eu lafkhoer jawrluf-eu laer, teu hmq-anr nae khanq-anr khanq pav-euq gharduq mae. Teu hmq-anr nae dardzaq dzaq-euq gharduq mae. Teu hmq-anr nae dardzaq taq-awr nae yarkhaq dar-eu gharduq mae. Dawqbaqda mirnae iqnan nawr hawr ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq dzeur-eu, Yeqsur Kali garkawv yagaq dzeur-eu, Christmas arnan yagaq dzeur-eu aqgeu-aq maqkaq, jan-eu lof-aq dar-eu jeq nae buq-ir, maqjan-eu lof-aq dar-eu lafkhoer jawrluf mae laer marjawv ni heugar siqlar-eu. Yorhaq sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 16 laer boftaq-euq mae. Aerlaw hawrkhawf, ngar aqcawq-anr yawlaeq nga laer dar nar, ngaq nae dar-euq khoer tsaq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar tiq ghaq taef-aer khoerlof-aer dar-eu maqngeur. Ngaq-anr khaerghae lef-eu Ngaq-anr khaerghae lef-eu Aqda ngaq naeq-aer jawr ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav aqdir aqmar dar-eu nawr nar khawf ni-a ghaq, aqyawf dar-eu ma laer laer par aer-a siq. Yeqsur Kali aqdir aqmar dar le-eu laer oe-euq maqnga, aqdir aqmar dar-eu nan-aq, mqsaq mir li li ngae nan mae. Mqsaq mir li li ngae nan aqjox dar nga laer nar, nuima-anr dur-awr nawq nae kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr ngaeqdov ngaeqdov dar-eu. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali dzeur yaf-euq nyiq par khof ngae aqyawf zafkale-eu khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu yawlaeq-aer mae ngaeqkeuv keuv dar maqngeur. Aerkhawf aqgeu jeq nae dar nga, jan-eu par nae maqjan-eu teu nyiq hmq nae bir pav-awr nae dar-eu teu taef mae nar. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale aqgeu jeq gharduq zafkale la? Aqyawf-aq yarkhaq dar-eu gharduq zafkale-eu. Yarkhaq dar-eu khoer-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv-anr dar dzaq taq-awr nae, dawqpae taq-awr nae dar-eu mae. Iqnan, oeq kawv tiqkawv, oeq deuv tiqdeuv, oeq tmq tiqtmq ngar ngaeqshaq dzeur-eu ma. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-euq khoer, aqgeu jeq-eu arpyar uqdzan daq-awr nae zafkale la? Iqnan yagaq dzeur-euq oeq dawq, smr dawq, oeq tmq tiqtmq lafkhoer, oeq deuv tiqdeuv lafkhoer smr dawq. Tiq, aqyawf-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq gharduq oe-eu mae. Nyiq, aqyawf-aq miqdzaq micaer bif ha le-eu laer aqyawf oe-euq mae. Aermawf nar bi tserpav gharduq nuima lafkhoer bi lanr lar nae nuinoeq duqdur bif-awr bi tserpav gharduq aqyawf oe-euq mae. Smr, aqyawf yarkhaq dar-eu gharduq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr dawqpae taq-awr nae yarkhaq dar-eu gharduq aqyawf oe-eu mae. Yawqghaq nav khoertav buq-eu jeq biza mawf mir-a. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-anr jan zif-eu jeq biza mawf mir-a. Yawqghaq nav khoertav zifdan ni tmqjawv ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq hmq-anr yawzif-awr nae bidaef mawf mir-a. Aqjeq baqda mirnae lar nar, aqdui ha dar-eu jeq-anr buq-ir dzeur-euq mirnae, dar-eu jeq khoer Yeqsur nae hageuf dzeur-awr Yeqsur nae hadan dzeur-euq baqda mirnae mae. Yawqghaq nav khoertav laqkhaq caer-eu jeq nuisar of jeq keuvle luf-ur. Guiqlanq huiqma. Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.